Topa Jesu a um mite a dingin ah hotkhiatna, tawntung nuntakna hi a, a um lo mite a dingin ah pukna, sihna, maimanna ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu na up a leh nang a dingin tawntung nuntakna ahi hi. Na up kei a leh nang a dingin siatna hi ding ahih manin ah tuni-in ah telsiam in, Topa um ding a, Topa Jesu sang ding na hiam, Topa tawh nisimin kalsuan ding na hiam, ahih kei leh Topa Jesu nial in siatna lam manawh ding na hi hiam? Nisim i nuntakna i kisittel ding a, ei i deihna i zui kha hiam, Topa deihna i zui hiam cih i kisittel ding. Suangpi tungah kinga ni ci-in ah a kizawn nuam hi. Mimal kim bek Pasian a thakin thupha hong buak ta hen. Amen. Hello, vek khe vei in ah Topa thupha ci-in ah hong muak kik nuam ngei bek Pasian in hih bang hun pha ngahsak in ah Topa min in phat a, Topa min a tawntung le tawntung in thang tawntung in ta hen. Amen. Tuni i nisim kha zati a thulu in ah bang hiam cih leh ကျောက်အုတ်မြစ်, suang bulpi ci ding a, ahi hi. In i Lai Siangtho mun i pek khem in ah sim ni khawm ni maw. Thuhilhkikna lian 32 a neu 4. Eite belh Topa a nasepna kicing a, ama sepsa khempeuh thumaanna ahi hi. Thumaanna nei-in mawhna a nei lo Pasian hi a, amah thutakin thumaan hi. I Lai Siangtho simna tungtawn bek Pasian mimal kim tana ciatin a thakin thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisimin ah tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. Topa Jesu hih leitung hong pai masak lai-in ah, amah in ah, ama i hong pai masakna ding, hong paina ding thute prophet-te in ah, kamsang Isaiah te ahi zongin ah, David in zong ahi zongin ah na genkhol in ah, Topa hong pai ding hi ci bangin ah na genkhol hi. Topa hong paina ding lam sial khol un ci bangin ah, kamsangte in na genkhol uh ahihnate kimu thei hi. In Topa Jesu in ah hih leitung hong pai lai-in ah, bawlsiatna, gentheihna, hamsatnate ahi zongin ah, zetnate na thuak hi. Ahi zongin ah amah in ah tuate nawk zo in ah, kantan zo in ah, gualzawhna ngah in ah, bek thaman in sihna nangawn a gualzo pa ahihnate kimu thei hi. In Topa Jesu pen eite a dingin ah, hih bangci ding a, gentheihna hamsatnate na thuak khin dikdiak in ah, mite i nawlkhinnate na thuak khin hi mah se leh, amah pen Lai Siangtho Peter masa lian 2 neu 3 pan 8 i sim thei in ah, mite a dingin pukna suang hi ding hi ci-in ah na gen hi. In tua mah bangin ah mi, Pharisee mite in zong amah a muh ciangin ah na puk in ah, na bangci ding a, na puk lo uh hi. Ahi zongin mi tampite in hotkhiatna na ngah lo hi. A um mite a dingin hotkhiatna hi a, ahi zongin a um lo mite a dingin ah pukna siatna ahi hi cih i phawk ding zong tu-in ah a kideihsak hi hang. Khazih pen hih a kisittel khin suang ahi hi. Eite in a dingin suangpi in ah Khazih ahi hi ci-in ah Korin-te ah, Korin sungte ah na gen ahihnate kimu thei in, Khazih pen eite a dingin suang hi a, hih suang tungah Topa in ah a pawlpi a lam ahihnate kimu thei hi. In suangpi ahi Topa Jesu a suangte a dingin ah launa om lo in ah, bangmah buaina, piasi cin, launa manthanna ding om lo in ah, amah a um a muang, amah a zuite in ah hotkhiatna ngah ding hi cih i phawk ding ahi. I mawhna khialhna i pi mah tawh Topa tungah i va ap leh Topa in hong nial ngei lo in ah, eite hong sang ding in ah, eite, hong pai in, ka ta aw, na natnate kong damsak ding hi. Si bangin a san na mawhnate vok bangin kong ngosak ding hi ci bangin ah eite hong sam hi. Topa tungah, i suangpi tungah i kingak ding a, i suangpi i zuih ding, tu-in ah a kideihsak, a kizawn nuam hi hang. In prophet Isaiah in ah bangci hiam cih leh, den a i cih mah bangin ah, hih i suangpi pen mite a dingin ah pukna ding suangpi ding hi na ci in ah, bek thaman ah Peter in zong i suangpi pen, Khazih pen, suangpi na hi hi ci-in ah na gen ahi hi. In hih suangpi pen Topa Jesu hi cih i phawk ding in ah tu-in ah a kigen nuam hi hang. In Peter masa lian 2 a neu 3 pan 8 sim pak ni ei maw. Bang hang hiam cih leh note in ah Topa hoihna thu na thei khin zo uh hi. Mite in bangmah in kimang lo hi ci-in na nilkhiat hangin Pasian in a manpha hi ci-in na teel nuntakna pia thei suangpi ahi Topa kiangah na pai un. Note zong nuntakna a pia thei suangpi mah bangin kha thu tawh kisai biakinn lamna dingin a kizang unla, Jesu Khrist hangin Pasian san thei biaknate a pia dingin a siangtho siampi in a suak un. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah a manpha suang khat ka teelkhia a, innkiu suang dingin Zion ah ka koih hi. Amah a umte zahhuai ngei lo ding hi, ci-in a kigelh hi. Tua ahih manin no a um mite a dingin amah pen a manpha suang hi. Ahi zongin a um lote a dingin inn lamte in a nilkhiat suang, innkiu suang bulpi a suak khinta hi a cihna le hih suang pen mite hoihna suak ding a, hih suangpi pen a pukna uh suak ding hi a cihna bang hi ding hi. Amaute in lungdamna thu um lo uh ahih manin a puk uh ahi hi. Pasian in a tua ci ding mah in a deihna hi hi, na ci hi. Den a ci bang in ah Topa Jesu a um mite a dingin ah hotkhiatna, tawntung nuntakna hi a, a um lo mite a dingin ah pukna, sihna, maimanna ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu na up a leh nang a dingin tawntung nuntakna ahi hi. Na up kei a leh nang a dingin siatna hi ding ahih manin ah tuni-in ah telsiam in Topa um ding a, Topa Jesu sang ding na hiam, Topa tawh nisimin kalsuan ding na hiam, ahih kei leh Topa Jesu nial in siatna lam manawh ding na hi hiam? Nisim i nuntakna i kisittel ding a, ei i deihna i zui kha hiam, Topa deihna i zui hiam cih i kisittel ding. Suangpi tungah kinga ni ci-in ah a kizawn nuam hi. Mimal kim bek Pasian a thak in thupha hong buak ta hen. Amen.